Hello guys, narono juto na lam sogo ani YouTube channel lo hingke ang tabu agartala thang dongo kaisa ani samung dongo hingke thangmani pore norok saimane ang bo jaga thangai tong tam bagi thang tong hingke norok soyawi ani bolongo nai tongdi tabu kasinai ani phuti kubai thansinai khwai jora botuni nai tarpore ang gari bai thangnai Tabu khangkai ang asuk din pore ani samai jubai malaikha sung samai jubai agartala thanglai tabu sung max gari kawi thanglai sinai asukha na tabu hangkai solewi sitongkha hangkai sung tabu thanglai sinai kaisa samung nangai phaimani agartala o hingke o samung tini chaliya hingke norokno phunugui bo manliya hingke tabu hingkai pisung nogo thanglai tongo chwng ani chamai jubai kunui khaiui hingkai thanglai no tongkho hingkai onek jaga naithotok uyango hingka khe uyango hingka Ailash hospital hingka o jaga rok belai naithotok norok nugui mankha na je nugyakhorok hingke norok bo naithokjaknai khakhaio hingke o jaga rok belai naithok sogui ako belai khe lengkha hingkai omo kisa hacham haiyeng tongbola hingke aboni bagui chwng kunui no ani chamai jugo lengjak angbo lengjak chini samung bo chaliya hingke baitui tamo khaisina ba hingke chwng pisung nogono ma hapsinai hingke orono tini tongui thangsinai hingkai himlai tongo chwng aste aste khaiui tei tamo khaisina ba. Hello guys, good morning. Jotono no lamsogbo ani YouTube channel lo hingke tini tui phung kwchang jora o belai khe tongthotok toksa tokti rok pungjak phung kwchang ni weather rok bo swk naithotok ongoi tongkha ekdom siyari lob hingke bayapsong pisung oro ekdom tongthotok hingke tabu hingke mwkhang rok sui mai rok chawi kunui nogo thangsinai hinui tongo hingke norok soya karui naitokdi. Atung putung ma jangsak himlaijak bailaya mugo ekdom bek lik bek thakabai mani kini yago bo asuma halai tongo ekdom yang thanglaijak thatung botung bo asuma chini bota chini samung chano chaya saimaya ko bahai bo ongno thanglai tongchung waisabani Hingkai tabu chwng chamaijak ali chwngbai mala laijak hingke boro chwng tabu sabjuna losi ali chwngro thangna bagui hingke sal bo haptongkha chwng agartala ni phaimani gari kamani bo belai sal hapjak hingkai ekdom bokhorok rok ni himjak bus bai se ma phaisio hingke ba tei bo bokhorok rok ni himsukha hingkai tabu hingkai li chwngro thangsinai hingkai ani bukhuro bo kuk thangbaikha thentri chamung changmani ko mane tamin sanai thentri si chocolate haike pom ma phaisio hingke ba kukhui khe hingke ba bokhorok ni himbui aboni bagui bukhurok kuk thangbaikha hingke dakhali ali chwngro thangsinai jotono no hambai.